ada loh. Baju ngaji ini masih ada. Nah, hari ini hari apa ya? Hari apa sekarang? Nggak tahu. Hari yang keempat. Ayo yang keempat apa? Hari Jumat. Salah. Hari yang keempat. Sabtu. Salah. Coba hitung dulu dari setir. Ayo. Yang keempat hari apa? Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Berarti Kamis. hari Kamis. Berarti ntar belajar sholat dong. Nat. Iyalah. Terus mau bawa sejarah siapa? Emak, Bi. Oh, aku punya emak banyak sih. Aku kan kayak emak. Sejadah apa itu kusut-kusut. Kalau sejadah emak nggak kusut-kusut. Apa iya? Tuh, nggak kusut. Tuh, aku kan aku gini-giniin. Tuh. Itu sekarang kita bikin para mama. Ini gila amat. Ini gila. Tak boleh macam tu katanya Umi tadi. Tak boleh, tak boleh. Tapi macam tu tak boleh, tak boleh. Cuma juga tak boleh, tak boleh. Ini panas apa enggak nih Sob? Ya hujan lagi, hujan lagi. Jadi gue ini harus aku lagi bete, aku lagi sensi. Koreor rayu, malas pacaran. Oi, Oi, hey, dek. Apa itu, Pak? ayam goreng. Waduh, waduh. Dah, Ayam susuir. Ayam susuir. makan tuh. Makan tuh, makan tuh, makan. Ayo buka, pecah, bosan. Sendok mana? Tar dulu. Mak lagi males masak, lagi mager. Kita berhasil. Ya, aku jadi kalah deh gara-gara si Mia lebih cepat. You tahu sepertinya di lantai atas dekat sepedanya ada yang sesuatu yang rusak tuh. Aku coba pergi cek dulu ya. Ah. Kayaknya ada sesuatu nih. Aku harus segera pergi dulu ke lantai atas. Bip. Bukannya di sini aku kemarin ada sampai sesuatu untuk lantai apa ya? Yang mana? Sepertinya itu apanya banyak banget. Bip. Kayaknya dia siap biasa aja tuh. Coba lihat.
goreng. Ayam rebus kalau mau. Digigit koplay, langsung digigit koplay. Tinggal makan aja Kak. Ini obis ya. Wah, nakal banget. Dan subscribe. Yo, abang peduli sama Kobi. Tobi ite. Assalamualaikum. Gelang ibu kembar. Udah 2.000 penumpang kereta akan berangkat hari ini.
ada mah. juga tuh bisa kita tembak teman-teman. Jadi kan konflik tembak ya teman. Oke. Kalau kita bakal lanjutkan misi kita lagi.